Aise de. Oh, Pastor. Aise na? Oh, bishi dur para aise de. Aya, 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 thik ase. Taima. Oh, aibi, aibi, Pastor ahina ase. Aibi, aibi. Aise, aise. Aise de. Oh, oh, oh. Bishi khushi paise. Thank you, thank you, thank you. Aya. Acha. Ki hoise na, apni la mota toh iman bimar bimar dikhi ase, dukh pai kena ase. Hoi, aji morning uthise, theng bikhai ase, eneka koi ase. Kenika hoina etu theng bikhai ase apni ke? Pastor, awai, ki kobo na? Maiki ke sabi. Bisi nakhabi koi khai, bisi nakhabi koi khai. Moi toh gao kumjur, gao huru. Morom toh dekhabole mon. Rati te thanda lagibo koina moi toh tai ke toh theng toh enaka uthai na khoma. Bishi tai toh mustu hoi jai ba, theng bishi opor hoi jai na, ena thuri na khoma ba, theng toh pura morning te utham te lobole nai, Pastor. Satan la kam kuri ase tai toh. Pastor, etu theng bikhai ekla nohoi o, Pastor. Iman dangor gao, 80 kg laga gao pra. Rati te khoma am te hat te chopai dia toh. Sopna ke pola bole na pari na. Kotai toh pai nai dikhi thake, Pastor. Awai. Awai, Pastor. Apni toh pratna ke thako dibi de, weight toh olop kumti hoi jabo de. Nakhabi koile namani toh. Namani toh. Hunise na? Jumbo box phota hua dikhise, tui laga kapra. Tui ke thik nohoi na. Manu ke dibole toh mon nai. Moi control kuribo napare o. Pratna kuribi, bishi posina olabo, aru apni ekdam slim hoi kena ekdam halka hoi jabole ase de, pratna te thako. Eku bimar nathaka ba na, mok ki khai toh. Hoi, eku bimar nai, eku bimar nai. Jumbo box phota hoise kua kapra. Second hand la dangor dangor size dikha sob tui lobo koi. Soitan pra dhuri na ase etu family te ami aise. Hoi, Isor. Biswas. Kaipa, apni toh Isor ke kandi kena nichu pra pratna kuri jibolo. Ghor la dukh toh ini polai na jai jabo. Ami koa apni hunise hobla na, nichu pratna kuribole hikibi, nichu karne. Hoi. Apni ketia Isor ke nichu la mon pra, apni la mon ke matibo, Isor pra miracles kuribole ase de apni la life te. Apni maiki ke bi hunai dibi, maiki, moi duijon toh mili kena pratna kuribo lage de, koina koi kena bhal pra janai dibi. Tai la mon ke khushi kuri dibi. Tai la gao toh iman heavy hoi kena ase, apni heavy theng pra apni la gao ke bi chipai kena apni ke mihin bonai dia ase. Itu toh Soitan pra dhuri kena thaka ase. Apni etia etia pratna kuri dibi. Pratna kuribo napare, tui kuri dibi na, 500 dibo moi toke. Nija la bimar la nija pratna kuri lobi. Moi toh napare. Hey. Aya. Toh pratna kuribo na. Para toh napare, pastor galti hoile bi eku nai na. Hey, eku nai, eku nai. Dei. Oh, respected Isor. Hello. Hello. Huni ase? Oh, Isor. Maiki bostu hoa toh. Oh, moi la pap thakile map kuri di. Isor. Bhat toh tita bonaibi. Ahaha. Sabji toh nimok bisi bisi hobole dibi. Ahaha. Hey. Hallelujah. Isor. Hello, hello. Awaz thik ahi ase na? Hello. Mimi khabole nidibi. Ahaha. Dukan malik la mon de, mimi nidibole la mon ulai dibi. Manu ke mangile, he he, tai la sati khan pra mimi khichra hobole la mon ulai dibi. He he, Isor, sa la la, he he he. Oh, Isor, hunibi moi laga pratna, hunibi, he he. Aru chulte chulte jawab phorai bi. Oh ho. Aji nohoi na kali morning tak to jawab phorai bi. Isor hunise pare na. To de, iman tak. Amen. Apni bui sai. Manu khan pra pratna kura time te khabole dibi de koi kena Ishwar logote mange. Hoile bi, apni tu Ishwar ke khabi de koi kena bishi bhal pra pratna kurise de. Yeah, praise the Lord. Etu tu Ishwar tu bishi khushi pai tu eneka Ishwar ke khabi. Pastor, gao halka halka lagi ase. Oh, etu ase to, moi ahile to, moi to kuntu jaga te jai, etu jaga te miracle kuri de kam to, miracle kam kura. Thik ase, tula face te sai nai jane. Iman sapa, aya ya. Moi Dimapur town bi helai dia ase de, Kohima aru Dimapur town bi. Hosa, hosa. Ami ki iman biswas kuribi de aru. Hoi, hoi, hoi. Pastor, hoi, hoi, osor la buri bai bi kuis. Dimapur te helaise kuise tu. Moi bishi hela mane, moi ki na? Hoi. Dimapur eneka hili na dikhise moi. Nai, etu, moi tu bhal ekta manu hua karne Isor to moi ke bishi morom do. Hoi. Moi pastor nohua age te tai kena khua loa bishi dia ase moi tu. O pa, Isor te? Hoi. Tai ke poila moi khua loa offer kuri, kuri, kuri kena etu bare Isor pra to moi ke bishi blessing kuri dia ase de. Amen. Amen. Etu karne aro ami la mem sahab bi sahab, sahab namatibi, please. Ai, aman do Isor pra koa do manu ke ekta respect di kena manu pra respect lobi koi na aman ke hikai de Isor la kotha de. Etu karne ama la mem sahab to Isor ke bhitor la mon phuti kena tai pray kurise koile to na, chukri dikhibole ase de, tai chukri hoi jabole ase. Pastor, prarthana kurina chukri bonai di. Etu to Isor logote apni duijon pra kandi kena likhi dia mon la bhitor te letter to Isor la post office te pungjise de. Ai, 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 ai. Postman to olop joldi punjai dibo. Ami to Isor logote na, face to face na. Moi duijon to Isor, moi duijon to face to face kotha kore to. Rati 12 buji, 12 la time hoise koile to, Isor ami ke ahe. Ai, ai, ai. Bisna te na. Ami ke ahi kena tai bhal pra kotha kore. Apni logote jabi koi kena moi ke tai pra pothai di ase, tai la message ase. Hoi. Hunise na? Hunise, hunise. Tai pa? Oh, pastor. Apni la face ke saha time te to apni to kiba kibi kha nishina lage. Mudu khai ase neki? Ami ke eneka lagi ase. Hoyo, pastor. Morning te ekta phul to ene tapai di. Acha, acha, acha. Sam te bi eneka ekta bottle to tapai di, pastor. Hey, apni ke moi ekta example dikhabo etia. Thik ase, pastor. Apni ke, apni pra khai thaka mudu tu itu ase. Bhal pra dikhise. Aru ami ekta, ami pra itu hodai pani tu din te bishi khai thaka itu ekta pani ase. Yate ei miracle tu yate hobole ase de. Ai, thik ase, pastor, moi bi itu sabo mon jai. Acha. Itu earthworm ase de, earthworm dikhi ase na? Jinda earthworm ase de. Itu ami yate ekbar pani te thali ase. Hili ase de, hili ase. Jinda ase tai. Itu nishina aru ekta earthworm ase de. Dikhi ase na, jinda ase tai to. Itu apni pra khai thaka, apni pra khai thaka holy water. Itu ke thali ase de. Sabi to. Mura nishina hoi jaise tai to. Apni pra blessing tu ki paise, itu aman ke dibo lagibo etia. Pastor, etu ke moi learn kura tu, moi khan mudu kha manu khan la pet laga pok sok tu sob muri jabo. Aru ami khan eku nakha manu la pet bhitor la pok tu eneka hili thakibo. La lesson ase neki, pastor? Manu more to. Manu kha jat ase de. Ama khan ene ola nohoi etu la example tu etu. Manu kha jat ase. Charibi. Isor khushi napai. Are, apni ke to holy, holy Isor lobole mon nai neki? Dunia te bhal jiban, bhal jiban loi kena thakibole mon nai neki? Isor khushi napa la apni kam kuri ase neki? Are, ami iman dur para berai kena aha toh apni ke bhal ekta mon, bhal ekta atma dibole nimite aha toh apni toh, apni la purna purna la bhabna loi kena yate kile koi ase etu ami ke toh? Pastor, Isor para first miracle kura bi wine bona nohoi. Sob manu ke wine bhag kura nohoi. To aji to ki laga galti kuri ase? Utu wala wine tu na, grapes pra bona la ase de. Aji kali la wine tu na, aji kali la wine tu acid, manu ke manu khai dibo, manu la liver julai dibo de. Apni itu najane. Pastor, MC tu Isor khan time te thakise na thaka nai na? Miracle of Christ. Miracle of Christ. Ki ulta pulta kotha kuri dibi yo? Ami khan tu mutu mutu koi tu Miracle of Christ. MC. Ketia bi manu nohobo apni. Change howa nai ami. Isor pra first miracle bona tu mutu bona ase to. Pastor na, thakise na thaka nai na? Isor la mutu tu manu la bhitor la bhal quality ulai dia la ase. Aji kali la mutu tu bhal quality murai kina bia quality, Soitan pra dia quality ulai dibole la kam kuri ase de. Itu janibi. Ami itu sob jani na. Amni ke ki kotha lage, amni ke ki kobole ase, bhabna kuri na aha ase, moi la lesson amni lobo lagibo. Janise na? Moi to jana to jani yo. Sob, tahan ki koi bujai na buji jo problem to. Kaiba, pastor khan iman dur pra berai kena, apni la ghor te mitha mitha kotha loi kena aha, Isor la bacha to loi kena apni la ghor te rakhi dibo koa time te, apni la understanding pra Soitan na khushi pabole di ase de. Soitan khan bishi khushi pabole di ase. Enika la kam nokuribi. Apni eneka ase koile to ami to aji to ghorai na jabo. Ketia bi yate to nahibo de. Aya, pastor. Words te imane sabi na, pastor. Moi la kotha bi hunibi. Tui la words notun ase bi jane. Isor janibo koa manu khan ami la town te bishi ase. Ami to na, Kohima, Dimapur, Tuensang, helai di kena na, helai di kena yate apni ke special time dibole aha ase de. Ei, itu sabi, itu ki ase? Kuntu koise? Kuntu koise? Aro hunibi, ami pratna kura jaga te mati bhanga bi bhangi jai de, borkhun bi gire de, iman tak power ase de. Ami to, ami ke biswas kuribo nai apni to. Kaipa, manu hobole apni ke chance pai ase. Moi nina pastor apni pa to na, apni ke na, Jisu to pai ja hisab ase de. Apni moi ke biswas nai. Isor pra mati kena ami ke pathai dia ase. Duijon ke moi pratna bhal para kuri dibo. Aro nichu la mon pra apna khan kandi kena pratna kuribi. Aman eki logote pratna kuribole ase de. Chuku bon kuribo, eki logote pratna mangibo de Isor te de. O Isor, itu bodmas Kaipa aro tai la maiki, tai duijoni mili bhitor pra change hobo karne, change hoina takhan ekdam dance bi kuri kena, gana bi bhal bhal gai kena, bhitor la mon te ekdam bhal bhal sundor sundor ludu ulai kena, eneka la mon ahibole dibi. Aro Eneka hoi kena takhan duijon ke iman takot te bi pura dunia bi change kuri dibo, sundor banai dibo koa la, eneka la mon thali dibi na, ami iman janai di ase de, Isor de. Thank you. Amen. Amen. Tai ma? Oi? Pastor jabo time hoise. Tai la tax 500 di dibi na. Aya! Yeah, I'm smelling like Belvy. Ain't nothing you can tell me. I know that I'm the shit. Don't trip, bitch, smell me. Yeah, I'm the man. When you see me, girl, wink. Hold up your glass, baby girl, let's drink. All I do is drink.